Kiambo tekienwe awe kaka una mavimpi mono kwaku ngina mavimpi muna lendo kia mfumu nzambi ingeta tuvutu ididi akafunda dia matondo kwa mfumu nzambi kadi yani dia ka utuvene luve balu akalungu kia unu kia sabala dia mbote kwa yetu awonsono yema kandametu sabala dia mbote kwa yetu awonsono uno ngizidi pasivo ya vovela yeto akinengwa kadi yeto akento maloko mankaka tukalanga maunga si maloko akikilo nge una kunanzwa kwa longo kanti saluki yako kia kwenda fuani sikaka izingu kieno yezingu kia wantu ankaka omwene unzwa nkundi yako unaini na ngeye unti mauzinu kini utomene zaya kikiluko onkundi yako awei be kadilanga awei be vangilange enkubikilo ya izingu yako kanti wana tongeye wana saluki yako pamisa kaka kwa misyo yakala tala kutomadi ya yani kutu ekinkutoke kinakavuete kumwene kwe yakala diane toma kunsingi kanga kanti kutomeneza ya eludiko yakala kikilo sumba ngayo voya nimmo sikwani kadimpe mwamunzila mensinga meto omona kako nkento kevangilwanga kwa nidia mvimba ko kanti mpasivoka songesa kaka yani unalongo lwani wambote kigena yani kuna longo lwandi mayangi wana uzikutu songesa wao boyani kwa kuna maonso no mambote wantangu zankaka oyakala kutoke kunsumbila ngakanikimbundi kimosiko muna mfu kanti mpasivo kadimoneke sakaka yani kafite songesa kaka vo wambote kekalanga kimaonso noko bekutu songanga kemaonso noko bekutu songanga omwa munzila masinga imaludi idina vo konso muntu kanati na olongo lwani unake unabene na mnazingo kiao fetena tina olongo lwaku una luinina mnazingo kyangeyo yakaladia kumnanzweno luvanga olongo lweno unayeno lulendelanga unayeno lumwenanga unayeno lubakilanga kufuaninisi ngizingu kia kukozion kia kaladia kukia wana kuyo wantu ankaka kadenti yaye mbadi masweka ntima nzambi kako zemo so kwenda kukota kukwenganga mukuma kia mona kake zingu ya wantu yambote mbote ongeye kadi ezingu kia mbote ko ongeye kadi tondanga nzambi muna mpila yeno lubakilanga ntaunzanka kongeye kadi kunako kuyenzimbuko utamona kake zingu kia ukiambi kanti ongeye tuluto kutuambo tolekanga ankaka tumonanga vo zingu kikilo yau yandi kuto imbundi ya siper kake vuatanga yani makalu yani nzimbu kia saku badiodio kaka kata taunzanka kibelekanga tuluko taunzanka konkento munanzo kekalanga yekese ko tuvulwanga kanti ongeye kutuvulwanga kwa kodong oluna munanzweno luna yekese luna iluvuvamu kento yankako vava egyaka vo izibuidi onno bavova mayingi tugwa yoyo sabala diambote ludikebo koko